Иртнӗ канмалли кунсенче пӗтӗм Раҫҫейӗпе йӑлана кӗнӗ наци кросӗ иртрӗ. Пирӗн ҫӗршыври чи пысӑк спорт мероприятине пиншер ҫын старта тухрӗ. Республикӑра пурӑнакан 61 пин ҫын наци кросне хутшӑнчӗ. Вӗсенчен 16 пинӗ Шупашкарта старта тухрӗ. Пӗри пӗччен, тепри юлташпа, виҫҫӗмӗшӗ ҫемьепе. Кирек кампа пулсан та наци кросне кашниех савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа килет. Шупашкарти кӳлемӗшре ҫеҫ 16 пин ҫын пухӑнчӗ. Малтанах старта ачасемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата спортсменсем тухрӗҫ. Финиша алла-аллӑн тытӑнса чупса тухрӗҫ вӗсем. Кам спортпа туслӑ, вӗсем яланах пӗтӗм ӗҫре те эффективлӑ тесе каласшӑн. Килте те, ҫемьере те, ӗҫре те, урамра та тӗрлӗ тӗслӗ массӑллӑ мероприятисенче. Ҫавӑнпа та эпӗ савӑнатӑп чӑваш ҫыннисемшӗн. Вӗсем питӗ паянхи куна туслӑ. Ҫынсем ҫакӑнта пуҫтарӑнса савӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑмсене хӑйсене ҫӗклеҫҫӗ, малашне хӑйсемпе пӗрле тата ыттисене илсе тухаҫҫӗ. Ӑмӑртун тӗп судйин тивӗҫне пурнӑҫламан кӑҫал Раҫҫей тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрне Сергей Иванова шанса панӑ. Вӗсен ҫемйи пӗр ӑмӑртуран та юлмасть. Эрне каялла ҫеҫ вӗсем «Советская Чувашия» хаҫат йӗркеленӗ эстафетӑра хутшӑннӑччӗ. Туслӑ ҫемьере икӗ хӗр ӳсет. Ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илсе вӗсем кашни кунах тренировкӑсене Берендей вӑрманне тухаҫҫӗ. Эпир унта вылятпӑр, чупатпӑр. Ӳссен вара кам пулас килет? Спортсменкой. Спорт пире вӑл килте, ҫемьере килӗшӳ тумашкӑн пӗрне-пӗри так ӑнланса, пулӑшса так пымашкӑн вӑй-хал парать. Пӗрлештерет. Еще кунта мӗскерӗн те ҫакӑн пек так соревнованинче пӗр кунта килсессӗн те хамӑр юлташсене вот нумай куратпӑр, хӑшӗсене ну давно курман ҫынсене куратпӑр теҫ, как бы ҫана пула савӑнатпӑр. Пӗтӗм Раҫҫей чупу кунӗнче пӗрремӗш хут чупакансем те, кашни ҫулах тухакансем те пулчӗҫ. Ӑмӑртӑва ватти те, вӗтти те хутшӑнчӗ. Чи аслисем 87 ҫулта пулсан, чи ҫамрӑккисем ҫулталӑк та тултарман-ха. Вӗсемшӗн, паллах, пӗлтерӗшли ҫӗнтерӳ мар, халӑхпа хутшӑнни. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.